Tamu asik dak kasini tipra sarong ni ba. Tipra hani busano se tipra hawo reng serengnani sujug rojak liya. Cino kapal birman ba buhur kaklang sinai sinma kol mute ba buhur hojak lang bai sinai. Cini hawo na sung tai busuk satu jak sinai cini hawo na sung tai busuk thungjak sinai buni patar hani borok bai. Mo cini man thai tai chung malang galak da. Tripurani capital Agartala BBMC College ba Bir Bikram Memorial College. Aroni reng serengnai rokni bisingo tipra wanjai englaikha. Tipra wanjai englaimani bisingo koktoma mankha aroni reng serengnai wanjai tei koyekjon fatherni wanjai phai aroni reng serengnai wanjai baikhe gedalei reng serengnai tiprasa bukung bara rokno room bisingo chobui sakderodi bulaikha. Wanjai bosungni bororok hai hinai koktoma mankha tai borok tamosak khanai negi. Borokni khutui. Aboni bisinti choya kari nai tungli di Prasa Kotoma TV channel. Bisingo harbi ke sabo harbi ke sabo na bunu tu poila ko kota salaika na principal na jana kha ane bulai tawre urung lakha bulai tawre urung lakha no buku zakha khar busna bukha mungtan tama Baki kutar college admission na phema da boro je bujana rakha ni bor senior ji bor fix senior ne buna rakha sabo abo bo kun ekta ছাত্র সংগঠন da buna ro ko boni bor party bor party bor awni bor khagro bula ki bula bene bor sarga bor theke bula lege nene mukhai anu sabani na ko thona bukun simung mana abo kotna ekorta saman jini mane inte bor ko do kuma ja bor kuma ya tama ja side bor so side bor do kuma ja bor ko bor bula ja bui pai on bor tangpa ja